Seitei Savaşı 19 yıl önce Japonya'da meydana gelen büyük bir çatışmaydı. Savaştan 3 yıl önce ortaya çıkan Japonya'nın güneydoğusundaki bir adanın sakinleriyle Japon büyücüleri arasında adalıların işgali sonucu başlatıldığı düşünülen bir savaştı. Çatışma sırasında kılıç ustası Kunoshige Rokuhira, savaşın Japonya lehine sona ermesinde önemli bir rol oynayan 6 büyülü kılıcı üretmesiyle ün kazandı ve savaş başlangıcından 1 yıl 5 ay sonra sona erdi. Ayrıca büyücülüğün varlığı ve büyücülerin faaliyetleri ilk kez Seitei Savaşı sırasında kamuoyuna açıklandı. Hükümet yanlısı büyücü örgütü Kamunabide bu dönemde kuruldu ve daha önce anti büyücülük ordusu olarak biliniyordu. Hadi bu savaşın detayına inelim. Seitei Savaşı adalıların ada ülkesinin kraliyet ailesinin emriyle Japonya kıyılarını işgal etmesiyle 19 yıl önce başladı. Japonya'nın dört bir yanından büyücüler silaha çağrıldı ve büyücülüğün varlığı kamuoyuna ifşa edildi. Bu dönemde savaşta hükümetle uyumlu büyücülerden oluşan ve standart ordunun sıralama sistemini kullanan bir örgüt olan anti büyücülük ordusu savaştı. Savaş boyunca anti büyücülük ordusu Kamunabi'ye dönüştü. Masumi'nin birkaç üyesi anti büyücülük ordusuna hizmet etti ve birçok klan üyesi savaşta öldü. Ülkenin dört bir yanından gelen güçlerin toplanmasına rağmen Japonya yavaş yavaş savaşı kaybediyordu. Ta ki Kunoshige Rokuhira savaş sırasında keşfedilen ve yalnızca Datenseki adasında bulunan bir malzemeden büyülü kılıçları dövene kadar. Bu kılıçlar savaşın gidişatını Japonya'nın lehine çevirmede belirleyici faktördü ve 6. kılıç Magatsumi Japonya'nın zafere giden yolunu açması ve Shinuchi ünvanını kazanmasıyla herkesin dilindeydi. Kunoshige Magatsumi'yi en güvendiği müttefiki olan usta kılıç ustasına emanet etti. Büyülü kılıç kullananlar ve Japon kuvvetleri istilayı püskürtüp adaya ilerledikten sonra adalılar daha fazla kayıp vermemek için kraliyet ailesini tahttan indirip teslim oldular ve bir barış antlaşması imzalandı. Ancak usta kılıç ustasının psikolojisi savaş boyunca bozulmuştu ve artık adalıların yok edilmesi gerektiğine inanıyordu. Düşünceleri kılıcıyla yankılandı. Gerçek diyara erişti ve lanetlenme tekniğini yıkıcı bir etkiyle kullanarak 200 binden fazla insanı öldüren ve ada halkının tamamını yok eden bir felakete yol açtı. Bu saldırının ardından onu durdurmak için geriye kalan 5 kullanıcıya ihtiyaç duyuldu ve bu saldırı sonucunda yer altına hapsedildi. Ancak Magatsumi'nin çiçekleri günümüze kadar adada varlığını sürdürdü. Savaş 30 Eylül'de Japonya'da halk tarafından kutlanan bir ateşkesle resmen sona erdi. Kunoshige ve büyülü kılıçları kullananlar ulusal kahramanlar olarak saygı gördüler ve bu bakış açısı okullarda da öğretildi. Usta kılıç ustasının soykırımını örtbas etmek ve Japonya'da barışın korunmasını sağlamak için Japonya'daki üst kademeler adalıların ahlaksız vahşiler olduğunu, ulusu korumak için yok edilmeleri gerektiğini yaydı ve usta kılıç ustasını kötü düşmana karşı yıkıcı yenilgisinin bir kaidesi olarak yüceltti. Durumun gerçekliği ve kamuoyundaki itibarlarına doğrudan aykırı olarak Kunoshige ve Samura kendilerini hiçbir şekilde kahraman olarak görmedi ve ikisi de bu ünvanı reddetti. Kunoshige Seitei Savaşı tartışıldığında zaman zaman pişmanlık duymakta ve özellikle usta kılıç ustası veya kılıcı Magatsumi olmak üzere Chihiro'ya olan çatışmanın çoğundan aktif olarak bahsetmeyi istemedi. Muhtemelen bir zamanlar en yakın müttefiki olan adam tarafından gerçekleştirilen soykırım nedeniyle ona gerçek adıyla atıfta bulunmayı reddetti. Samura özellikle kendisinin ve diğer kılıç kullanıcılarının savaş sırasında gerçekleştirdikleri eylemlerden, zulümlerini örtbas etmelerinden ve sonrasında usta kılıç ustasını durduramamalarından rahatsızdır. Uzun süredir devam eden suçluluk duygusu, gerçeği bilmeyen kişiler kılıç kullanıcılarını korumak için ölmeye başlayınca daha da arttı ve kendisi de dahil olmak üzere Seitei Savaşı'ndan kalan büyülü kılıç kullanıcılarını öldürme hedefini pekiştirdi. Savaştaki eylemleri nedeniyle lanet gerçeğini bilmeden bile kullananları katil olarak gören çok sayıda kişi olduğu bildiriliyor. Yura daha sonra bunu fırsat bilerek usta kılıç ustasının katliamıyla ilgili bilgileri sızdırarak kullananlara karşı kamuoyunda güvensizlik yaratacaktı. Bu bilginin etkisiyle çok sayıda sivil Samura evinin duvarlarına çöp atıp küfürlü mesajlar yazacak kadar ileri gitmişti. Bu savaşla birlikte şunu fark ettim. Hem Rokuhira hem de Samura bir bakıma One Piece evrenindeki devrimci dragonun parçalanmış iki yarısını temsil ederken usta kılıç ustası da içinde biriken güç zehirlenmesiyle felaketin alameti Imu'ya göndermedir. Bununla birlikte bu yaşanılan büyük kaosta God Wally'nin ta kendisidir. Ek olarak Kagurabachi evrenindeki hükümet yapısının da World Government'a paralel ilerlediği açıktır. Bu arada bu benzerlikleri daha detaylı ele aldığım Kagurabachi ve One Piece silahları karşılaştırması ve Kagurabachi vs One Piece toplum düzeni savaşı videolarına bilgi kartlarından
ulaşabilirsin. Bu şekilde yeni bölümün sonuna geliyorum. Videoyu beğenip yorumlara banarak bana destek olabilirsin. Kanalıma abone olarak da bana bu yolculukta katılabilirsin. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.